phan dingmi rak kan phan hnawh chan pa ko hna sehlaw kan Pathian biaknak hram kan thawk hna lai. Tuchun Pathian thangṭhatnak hmun ah hika a biakinn thiang ah a ra chuak khomi fanu fapa nan dihlak cungah le kanmah le kan umnak hmun le hma cio in kan la kan lo cio in online Pathian thangṭhatnak hmun ah a rak i telmi nan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuah an pe ko hna seh. Kan hramthawknak ah Baibal ca ka rel lai i cu dih tikah thlacamnak in ka von peh te lai. Na biakinn chungah nikhat um cu hmundang i ni thongkhat um nakin a ṭha deuh. Miṭhalo mi hna innchung i umnak cun kan Pathian kutka hram dir hmanh ka duh deuh. Bawipa cu a kan hupphengtu le a sunglawimi kan siangpahrang a si. Amah nih thluachuah a kan pek i vel le thangṭhatnak kan hmuh. A dingmi thil a tuahtu paoh cu thil ṭha kha pe loin a um hna lo. Maw Lianngan Bik Pathian, nangmah aan bochanmi cu mi lunglawmmi an si. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le vel he nifatin kan nunnak ah lam a kan hruai i an kan kilveng zungzaltu kan biakmi kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Kan Pathian, na fale hi nangmah nih na kan dawt tuk caah le na kan zaangfah tuk caah nihin ni tiang zong nunnak le damnak kan hmu i nihin ni tu caan theng te zong ah nangmah thangṭhat kho in caan ṭha na kan pek caah na cungah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Kan Pathian, tuchun na fale nih nangmah kan in thangṭhatnak ah hin na sinah thla kan cam lai. Na hla thiang kan sa lai i thawngṭha bia kan i hrawm lai. Hi vialte hi nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law, hika ah nangmah an thangṭhattu na fale pakhat cio kan caah sullam a ngeimi ah ron canter law, cuticun kan Pathian, nangmah lei ah a thar in na fale pakhat cio nih kar kan hlannak ah le nangmah sinah lawmhnak bia kan chimnak ah le nangmah kan in naihnak ah ron canter hram ko. Na fale pakhat cio nih nangmah sinin thlarau thazaang thar kan hmuhnak ah ron canter hram ko tiah na zaangfahnak kan in hal. Kan Pathian, cu lawng si loin tuchun ni ah caan a ngeitu na fale pakhat cio zong nangmah nih thlarau thiang in thuam hna law, kan Pathian, na fale pakhat cio nih caan an hmannak ah nangmah nih umpi hna law, nangmah na lianhngannak, na sunparnak a langhtertu fanu fapa pakhat cio run siter hram ko hna. Kan Pathian, atu in kan caan kan thangṭhatnak kan thawk cang lai. Nangmah nih a hramthawk in a dongh tiang kan umpi ko tiah Khamhtu na fa Jesuh Khrih min pakhat bochan in na sinah zaangfah hal in thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Thangṭhatnak le thiang sa dingin kan umnak hmun cio in lungthin tak te hlasak hla kan rak sa hna le biakinn si kan dir hna le inn ummi siseh kan umnak hmun cio tein ka himnak lungpi timi ka hmasa bik ah kan rak sa hna lai. A kut a beng khomi cu kan kut kan beng pah hna lai. Lawm caan a um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka der caan zongah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka ton. Nunzia ka thiam, nunzia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um chung thil zeihmanh ka. cung tlung seh, phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei. Hnangamnak ka ngei, lunglawmnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralchannak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam hnin dih hmanhseh, fek tein ka dir lai, Jesuh ka himnak lungpi na si. Vawleipi nih keimah ka thim in thangṭhat ka pe hmanhseh, kei nih cun vawlei hnuchit in vailamtah ka thim. Ka hmailei ah harnak tam hmanhseh ka vailam i put in ka kir lai lo, ka kir ti lai lo. Nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh hmai ka nor lai. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralchannak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam hnin dih hmanhseh, fek tein ka dir lai, Jesuh ka himnak lungpi na si. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun, nitin in ka lamthluan ah Bawipa nang he kan kal cun thil zeihmanh ka cung tlung seh phan ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralchannak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Hnangamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung na um caah ka ralchannak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih na si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam hnin ding hmanhseh, fek tein ka dir lai, Jesuh ka himnak lungpi na si. Fek tein ka dir lai, Jesuh ka himnak lungpi na si. Thaizing kong kei thei ka herh lo, lungretheih pilin zong ka ngei lo. A caan hmaan tein nang rian na ṭuan ka hngalh. Na khuakhan ning thei ka herh lo, ka caah ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak. Bawipa na dawtnak law zungzal in a hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlawn ah ka buai lo, zungzal nunnak. ca san an tlai lo. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei lo. Vawlei dawtnak ka tleichan lo. Caan tlawmpal ziam menmi an si. Na biakam lawng a fek i zum awk a tlak. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh ning, zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngeihchun kan nun tlam a ti. Bawipa kan ngeihchun kan nunnak lawng. Bawipa kan ngeihchun kan nun tlam a tling. Cucaah kan nun kan pek, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih, zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngeihchun kan nun tlam a tling. Zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngeihchun kan nun tlam a tling. Bawipa nih chawnnak kan pek piak ko seh. A hmasabik ah nunnak le damnak le himnak he lam kan hruaitu kan Pathian cungah kan i lawm i a min thiang thangṭha si zungzal ko seh. Nihin zong Pathian nih caan ṭha caan rem a kan serpiak i amah thangṭhat kho dingin minung hi vialte a tlang thiang ah nan rak phan khawh caah le cun a rak phan kho lomi zong nih online in anmah le an umnak hmun cio in Pathian thangṭhatnak caan ṭha nan ngei khawh cio caah nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih nan dihlak cungah a thar in a thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Cun mithar ti cu zar hnih zar thum si cang i cucu mithar theihternak te kan vun tuah ta lai i nan min ka au tikah nan i pum khawh dingah nan i pum khawh ahcun nan ṭhutnak hmun te khan vun kan dir piak te u law zapi nih kutbengnak he kan conglawm te lai. Kan chungtel pu tu pu kan ti cang ko lai. Pu Tluang Za Thang hi Laitlang ah va tlung i nupi va ṭhit i Pathian nih lam ṭha tein a hruai hna i a nupi a phanhnak hi zarh thum hrawng si. A zar khatnak kha ai pum nain kan vun theih kho lo caah khan a zar hnihnak khan vun i pum ṭhan lo i nihin hin vun i pum ṭhan i an nu cu Hannah a si. Hannah he cun Tluang Za Thang he nan pahnih tein nan ṭhutnak hmun te vun kan dir piak ti u zapi nih hmun kan ning duh hna. Ee, ka te ah khin. Ee, kan i lawm tuk. Bawipa tu nih hmailei nan karhlannak ah, nan khuasan an tuntuknak ah thluachuahnak he lam in hruai chin ko hna seh ti kha nan sinah hika hmun ah vun chim kan duh. Vawlei si caah thi lo hi hrial awk a ṭha tawn lo caah zahan Zahan zarh chung zongah kan chungtel chungkhar khar hnih chungin thihlonak kan tong hna i a pakhatnak cu Assam ah Ngun Ṭhu Pum i a ṭa nih Laitlang Hakha ah mual a kan liamtak. Cun a pahnihnak ah Pu Hram Dun a nau nih Laitlang ṭhiamṭhiam ah a kan thihtak. Atu lio cu kan theih bantukin Khrihfabu pin pumhpi le ṭhutpi si loin immediate tete thi lo kan ton ahcun pastor te nih an inn te ah va kal u la thlacamnak va ngeih piak ko hna u tiah an kan ti bantukin an inn hnih tein pastor kan dihlak thlacamnak te kan va ngeih piak khawh hna ti kha hika ah hin cute cu vun chim kan duh i thlacamnak ah philh lo tein um hna u sih. Cun lunglawmhnak nihin kan pulpit hi vuidang ha lo lo ṭha bikin pulpit ṭamtu nih kan ṭampiak i mah hihi Pu Thla Hup le an nu nih an fapa Dev David Hmun Sang kum nga tlinnak caah dollar 500 an pek i nihin pupi ṭamnak caah siseh cun a vuikhatnak Bawipa zanriah kan hman laimi caah siseh tiah dollar 500 an hlut. An cungah kan i lawm. An fapa David Hmun Sang zong tuhnu hmailei a nunnak ah Bawipa nih le tampi in thluachuahnak he lam hruai chin ko seh ti kha hika hmun ah chim kan duh i ani an i pum kho lo lunglawmhnak kan kut beng piak ta hna usih law. Cun thawngthanhnak lei ah kan vun kal ko hna lai. Thawngthanh hi tlawmpal te vun tam deuh caah lungsau tein nizan EC meeting kan tuahmi te chahmi zapi nih theih ṭha ti mi te kha vun than si lai caah lungsau thinfual deuh tein A pakhatnak ah bulletin ah kan hmuh bantukin nihin ni tiang Sunday School sasama te i zuamnak in kan fale vialte cu online in class an ngei peng ko ti kha nu le pa le nih philh lo tein cun online zong a rak zohmi zong nih philh lo tein amah le a caan ning te khan nu le pa nih remind tuah bawmh kha i zuam hram hna usih ti kha vun chim kan duh i bulletin ah a um ko caah le cun sasama te nih nanmah le nan fung te ah text message in online kainak caan cun a Zoom ID pawl hna an in kuat ko hna caah khan mah tu khi kan i rinh lai i a bik le hlei in nu le pa nih kan fale kha amah le caan ning te an kai khawhnak ding kha philh lo phil piak lo kha i zuam hram hna usih tiah cucu pakhatnak ka vun chim vun than kan duh. Cun September ni 12 cu tu hmaizarh tuzarh sanglom cu ni 12 cu tuzarh ah suimilam 10 in hika biakinn ah hin CE lei le cun nu le pa cawnpiaknak training a um lai. Atu lio kan dirhmun cu nan hngalh bantukin kan cawn kan kai tik zongah social distancing tein cawn le kai a si lai. A kan cawnpiaktu ding cu CE Director Reverend Dr. Hrang Hlei nih a kan cawnpiak lai. I rawl te chuncaw te zong kha timtuah an duh caah cawn ning ni tiang khi a kai kho ding te nih min pek i zuam hna usih law CE director sinah siseh cun Sunday school sasama te vialte hna sinah siseh an nan a kai ding tete nih nan min pek cio ding in vun than kan duh i Cun kai khawh ding zong ah hin i zuam hna usih law kan kaimi nih hin kan fale caah san a tlai hrimhrim lai ti zong kha ruat in nu le pa si khawh ahcun kan biakinn ngan ko caah hin social distancing in kai zong si ko lai caah ṭih tuk loin phan tuk loin kai khawh cio i zuam hram hna usih ti kha hika hmun ah hin sawm kan in duh hna. Nizan ah EC meeting a vuiruknak tlamtling tein tuah a si. Cu kan tuahmi chung i mahi zapi thei ah a ṭha rua tiah kan timi te ka vun thanh lai. COVID-19 pandemic ruangah Khrihfabu pi caah zeimawzat te din ei ah ralrin a herh ko rua tiah Khrihfabu nih ruah a si. Emergency committee an ser. Cu nih cun zei si poah ah zeidah kan lawh lai, zeidah kan caan lai ti hngalh a si lo caah facang te zong siseh, cun khohsui hi ti bantuk pe hi ti bantuk te hi a zeimawzat te hi i caw selaw biakinn ah i chia selaw Khrihfabu a herhmi te nih lak le hika hin cawk siseh ti kha rak ruah a si. I cuticun facang zong tun zahnih leng khosui ti vialte kha a ummi paoh kha an khawmh hna i kan cim hnu le khin chiah a si. Vui khat cu cun emergency committee le cun ai pe khomi te nih vui khat cu mah hi cu a herh deuh ko rua timi te kha Khrihfa upa nih an vun chuahpimi te kha pek an si. Atu a vui hnihnak zong pek ṭhan dingah nizan EC nih khuakhannak an ngei caah sang chung i Khrihfa upa te nih khin nan sang i chungkhar te ah mah te hi cu vei ah a herh ko rua tiah nan ruahmi te kha pastor te sinah culole staff lei ah min kan pe kho law tu thla September ni 12 ni 11 thlan te ah khin kan pe kho law ni 12 ah khin phawtzamnak tuah kho hna usih ti kha thinlung ruahnak um caah cute cu Khrihfa upa nih nan sang te ah zaanghlei kan cawipiak hram ko u ti kha vun chim kan duh i cun facang zong khosuai zong tamlak te tu hi kan ngei ko caah a herhmi paohpaoh nih Khrihfabu chungah ahopaoh nih a lak tein rak lak khawh cio si. Zung zong staff vialte nikhat ni in ningani tiang kan kai ko caah nazi pahra in panga zanlei panga karlak vialte kha herhmi paoh nih hika hin facang te si zong ah khosue si ah cun pe zong si ah rak lak khawh a si ti kha hika hmun ah hin vun chim kan duhmi si. Cun nizan EC meeting nih nubu thlacamnak caan zeimawzat te kha khar a si. Atu hnu cun social distancing ṭhiamṭhiam in kan nule kha thlacamnak ngei kho ding zong in cucu on a si cang. Cun security kong ah hin a luancia cungah cun palek pahnih kan hlan tawn hna i hi bantuk biakinn khar a si caah kan inn cha chen a chawn i atu lio te hi cu hiten siri ko seh ti khi si. Nizan EC meeting zong ah cu vun ceih a si tikah zei si poah ah a minung hi 150 hrawnghrang kan si ko ri caah le cun innka zong hi a hmun thum in on seloi innka ka khat te lawng law on a si ri ko caah zei si poah ah office manager le custodian nih hin a hlei le a bik in ṭuanvo kan lak piak rih ko hna sehlaw cu ahcun Khrihfa upa pakhat lengmang hi zarkhat ah kanmah le tu nih kan rak tawl kan rak rel te lai i Khrihfa upa pakhat cun office manager, custodian an pathum in innka ka khat te khi cu kan cong rih ko hna seh, kan zoh kan khen rih ko hna seh tiah cu chah a si i palek kan hlan rih lomi kong ah a cu te zong cu Khrihfabu nih kan theih ding le kan fian ding ah vun chim kan duh. Cun Bawipa zanriah te zong a hi te hin Bawipa tu nih kan zohkhen seh, lam kan hruai seh, ralring deuh te tu in Bawipa zanriah zong hi hmaithla cun i hmang cang ko seh tiah ti a si. Cun Khrihfabu chungah cun thihnak cu hrial awk a ṭha tawn lo caah thi lo chungkhar Khrihfabu ah a um sual kan tawn sual ahcun vuidang i nubu lawng nih rawl va chanh tawnmi vui khatte kha si loin vui hnih thum deuh tein chanh siseh law ti kha EC nih cucu lungtlin a si. Cu ahcun nubu nih hin vui khat hi kan tawlrel piak hna seh. A vui hnihnak ah nunphung le zatlang, cun a pathumnak ah mission committee zong nih hin kan zuam piak hram ko hna seh ti zong kha cucu biachahnak kan ngeimi a si. Cun kan umnak hrawnghrang ah hin Laimi zeizat setset kan um ti hi hika i ṭuanvo ngeitu hna nih theih an duh ngaingai a herh tuk zong a herhmi zong a si fawn caah cucu tuah ding ah hika kan in church he an i chawn i nizan EC nih biakinn hman ding ah lungtlin a si. I cucu September ni 8 cu cawn ni thum ni cun September ni 9 cawn ni le ni zanlei suimilam 4 in 8 tiang si ko lo ma pengpa zanlei suimilam 4 in 8 tiang lengmang kha hika kan biakinn ah hin kan min pek khawh a si. I a tlangpi in CBC Laimi lakah cu a ngan bik ah an ruah. Kan nih ICBC a ngan le an kan ruah ve caah kanmah biakinn inn hnih ah hin ni hnih cucu milu relnak cu tuah u si law ti an ti caah aho paoh nih kan min kha a sau an ro lai lo minute 4 5 te kha a si ko min pek khawh cio i zuam hna u si. September ni 8 cawn ni thum ni September ni 9 cawn ni le ni suimilam 4 in 8 tiang kan biakinn ah a si lai. Pawngkam rualchan cingla hoi le kawm zong kha chim theihter i zuam hram cio hna usih ti zong kha hika hmun ah vun chim kan duh. Cun CE lei thawngthanhmi CE cawnnak cauk cawknak caan nulepa nih kan thinlung te ah hite hi theih hna usih law cawn ni hnih ni in cawn ning ni tiang kha suimilam 10 in 12 karlak kha nan fal ca cauk cawknak caan a si. Cun zarhpeni Sunday ah hin suimilam 12 in 1 karlak, 3 in 4 karlak nan fal ca caah cauk cawk khawh a si. Ka vun nolh ṭhan lai a herh ngaimi si caah kan fale Sunday school cawnnak cauk cawk caan cawn ni hnih ni in ningani tiang nikar ningani karlak suimilam 10 in 12 suimilam 10 le 12 karlak cun zarhpeni Sunday suimilam 12 in 1 karlak cun 3 in 4 karlak kha cawk khawh a si lai. Cun CBCUSA nih hin nubu CBCUSA chung ai telmi vialte nubu hi hmun khat ah ni ni khat te ah caan hman siseh ti si. Cucu September ni 20 khi si lai. Cucaah Mother's Day zong kha nubu cawlcanghnak an ngei khawh lo caah tutan CBCUSA nubu caan hmannak ah hin nubu nih caan kan hman piak hna seh a dihlak in anmah caan pek an si i cu ahcun thawhlawm khawl piak kholh zong te lai caah thla September ni 20 kan i pum tikah cun CBCUSA nubu caah thawhlawm te zong kha hlei tein rak ken chih i zuam hna u sih law cun CBC USA mino nih caan an hman tawnmi cu a ni a caan cu a luan cang ko sihmanhsehlaw phaisa te kha an hal ve hna caah mino nih hman an duh ve i CBC USA mino nih September ni 27 kha caan an hmang lai i cu zong ah cun thawhlawm kholh ṭhiamṭhiam u lai kuput te he kan phanh cio nak lai vun chim kan duh. Cu vial cu sisehlaw ka thawngthan zong a sau i kan hrelhmi hna um sual ahcun a hnu zong ah than ṭhan khawh kan vun zuam te lai. Tampi nan cungah kan i lawm. Kan zapi te thangṭhatnak le thiang sa ning kan rak niam hna lai. Amah thawng nungmi nih amah kha kan tlau, hmu ṭhannak caan kha a tlung. Kan pa kan kawl zungzal mi kha kan hngal lo, a duhmi rian kha kan ṭuan. Hung tuah u, hung tuah u, amah min thangṭhatnak hmun ah chaklei thangmi vial hung tuah u. Thluachuah ruahpi rung sur seh. Hung tuah u, hung tuah u, amah min thangṭhatnak hmun ah chaklei tlangmi vial hung tuah u, vancung khua ṭha kan phak lai. Kannih kan sunparnak ni kha a nai cang, khua zong a nei lengmang cang. Bawipa nih ral vialte a tei dih cang i vawlei cung ṭap zungzal. Hung tuah u, hung tuah u, amah min thangṭhatnak hmun ah chaklei tlangmi vial hung tuah u, vancung khua ṭha kan phak lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal nan cungah um ko seh. Amen. Thlacamnak kan von ngeih ta hlan ah Baibal cacang hmun hnih tiah kaa thimmi ka von rel tak lai. Cu dih hnu cun thlacamnak an kan peh lai. Maka a ngan 12 a hme 43 in 44 kha si lai. Pakhatnak ah Jesuh nih khan a zultu kha a kawh hna i Hi a si a fakmi nuhmeinu nih hin tangka kuang ah midang vialte nakin tam bik a sanh. Zeicahtiah a dang nih cun an ngeih hlei kha an sanh. Sihmanhsehlaw hi nu hi cu sifak ngai a si ko nain a ngeihmi vialte kha a sanh dih. Pahnihnak ah Luka a ngan pariat a hme pariat chung khan si lai. Cun thlaici a cheu cu vawlei ṭha ah an tla. An hung ṭhang i thei theifang let 100 cio an vui tiah a ti. Bawipa sinah thla kan cam hna lai. Zungzal in dong loin a hmunmi kan biakmi le a nungmi kan Pathian hmasabik ah na min thangṭhatnak kan in pek. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Nangmah dawtnak le vel le kilvennak ruangah kannih Khrihfabu hna zong nangmah huhphenhnak thawngin tuzing tuchun caan na tlang thiang na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek lawng si loin nangmah nih thluachuah rel cawk lo na kan pekmi damnak le chawva chungin ka Pathian Bawipa na hmaika ah cheuhra cheukhat in siseh ka Pathian Bawipa thawhlawm in siseh mission rianṭuannak le a dangdang in pekchanhnak kan ngeihmi vialte hi ka Pathian Bawipa nangmah nih kan cohlan piak hram ko tiah hmasabik ah na sinah thla kan cam. Bawipa hi kan rak putmi hna chawva hna hi nangmah ta a si ti theih in kan rak putmi cio a si i ka Pathian Bawipa nangmah nih cun hi kan chawva le kan thilri hna khin ka Pathian Bawipa na duhmi taktak cu kan thinlung le kan nunnak taktak hi a si i cu kan thinlung le kan nunnak hi a dihlak in nangmah aan pe khotu kan si khawh nakhnga ka Pathian Bawipa nangmah nih Thiang Thlarau kan mit kan auter law cuticun ka Pathian Bawipa na sinah nihin ah kan rak putmi vialte hi lei ṭha ah a tla i thlaici a let zakhat in a keuhmi a si khawh cionak ding hnga caah na rian ṭuannak ah mission rian ṭuannak ah na ram kauhnak caah tawlreltu ṭuanvo ngeitu na pekmi hna nih an khuakhannak an lairelnak ah nangmah nih thlaw kan chuahpiak hram ko tiah hi bia vialte a tlinnak ding caah Calvary tlang a thian sung kan sual vialte an khamtu kan caah na kan pekmi na pangeihchun kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat bochan lawng na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Kei misual ṭhawng lo tak hi tlamtling in na vailam hi zulh ka tim harsa tiin ka kir ṭhan tawn. Tluk le thaw hi ka nun chim le rel a tam Bawipa ka kal thiam lo ka lam ka hruai peng ko. Na sin lo ah khoi hen ka kal kun lai ka hruai law ka ban in ka tlai ko. Na dawtnak le zaangfahnak ka caah zadamnak lunglawm in cross lam ka zul ko lai. Na dawtnak le zaangfahnak a thuk in a va sang e ka tlin le phuhrim ruangah ka ton si lo. Kei misual caah thi ka thiam conak vailam a si cucaah Bawipa kei hi na ka pom ve. Na sin lo ah khoi hen ka kal kun lai ka hruai law ka ban in ka tlai ko. Na dawtnak le zaangfahnak ka caah zadamnak lunglawm in cross lam ka zul ko lai. Kan nun lam hruaitu ding i kan thim bik mi aw Jesuh. Ka lam harsa in sual nih ka do hmanseh. Ka caah tuarnak cross sual teinak a za ko e. Kan thlah siang lo Jesuh ka hruai peng ko. Na sin lo ah khoi hen ka kal kun lai. Ka hruai law ka ban in ko tlai ko. Na dawtnak le zaangfahnak ka caah za damnak lunglawm in cross lam ka zul ko lai. Na sin lo ah khoi hen ka kal kun lai. Ka hruai law ka ban in ko tlai ko. Na dawtnak le zaangfahnak ka caah za damnak lunglawm in cross lam ka zul ko lai. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Lianngan sunparnak he khat i nifate kan nunnak ah thluachuah phun zakip he lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Na pennak kau chin ko seh. Zeicahtiah na kan dawtnak na vel pakhat hnu pakhat ruah tikah le na thluachuah pakhat hnu pakhat rel tikah rel cawk lo an si. Kan i lawm tuk. Khrihfabu Bawipa nih hin ni tiang kan kar hlannak le kan i ṭhithruainak le Bawipa kan cawlcanghnak kip ah lam a kan hruaitu le thluachuah a kan petu nangmah na si. Bawipa Khrihfabu chung i na fale pakhat cio kan nunnak lamthluan a kan zohtu le a kan hruaitu nangmah na si. Rianṭuanmi Bawipa kan rianṭuannak ah hlawhtlinnak a kan pe i thluachuahnak a kan petu nangmah na si. Fimthiamnak a kawl i ca cawngmi hna kan fanu fapa le hna zong teinak a petu hna le lam a hruaitu hna nangmah na si. Bawipa kan i lawm tuk. Innchungkhar zong ah Bawipa fanu fapa thlua kan chuahtu nangmah na si i kan ei awk din awk ding caah kan fein ei ding ca le kan khuasak tintuknak caah Bawipa chambau lo in nifate thluachuahnak he a kan umpi lam a kan hruaitu nangmah na si. Kan i lawm tuk. Bawipa kan miphun huap zong in thluachuah a kan petu le Bawipa lam a kan hruaitu na si ti atu ca zong ah a thar in kan hmuh ṭhan caan a sin lawmhnak bia kan chim. A hlen Bawipa atu lio hi COVID tlangrai nih vawlei pumpi a kan den i hi kan umnak hmunhma zong ah hin mi tampi cu tlangrai nih cun a kan den tikah Bawipa dam loin lungrethei in a ummi tampi kan um i cu lakah cun nangmah nih na kan huhphenh i nihin ni ah cu tlangrai nih cun kan nunnak la loin nangmah thawngin Bawipa kan him caah hin na sin ah lawmhnak chim loin kan um kho lo kan i lawm tuk. Nihin ni tiang thluachuah phun zakip he lam a kan hruaitu na si. Bawipa kan nun ah ṭha chin pakhat hnu pakhat a kan reltertu nangmah na si bantukin hmailei kar kan hlannak le kan nunnak zongah hin pumpak cio siseh chungkhar cio kan si ah Khrihfabu kan miphun Bawipa lam ah kan hruaitu si ṭhan rih ko tiah na sinah thla kan cam. Tu caan hin Bawipa na sin thlacam kan duhmi cu Bawipa hi America ah hin siseh Bawipa kan kaltakmi kan ram Kawlram zongah khin siseh a rauh hlan ah ram pumpi in thimnak Bawipa tuah ding kan si. Bawipa hi thimnak ah hin nangmah nih Bawipa hruaitu hna si hna seh, A lamkip i ṭuanvo ngeitu si hna seh, na hruai hna i Bawipa lam na hmuhsak hna nak thawngin dawnkhannak le bawipa hnahnawhnak zeihmanh um loin tlamtling tein thimnak zong Bawipa an tuah khawh lawng si loin hruaitu ṭha le Bawipa miphun le ram caah bochan awk tlak taktakmi hruaitu Bawipa kan thim khawhnak hnga ding caah nangmah nih kan bawm hram ko tiah na sinah thla kan cam. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian, cu lawng si lo na sinah thlacam kan duhmi cu atu lio Bawipa hi tlangrai ruangah a dam lomi hna, Bawipa kan Khrihfabu chung zongah hi dam lo ruangah hin nganfak a ummi hna, lungrethei a ummi hna, aa thlopbul cuahmahmi hna an um. Nangmah sinah Bawipa kan chanh hna i damnak an hmuh khawh nakhnga, thazaang ṭhawnnak Bawipa an hmuh khawh nakhnga, nangmah nih run zaangfah ko hna tiah na sinah thla kan cam. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian cu lawng si lo na sinah thla kan campiak lengmang mi hna kan Khrihfabu chungah Bawipa Pi Tin Tin siseh, Pi Tial Ci Mang siseh, Bawipa kan pa Sui Nawn pa siseh, Pu Biak Ceu siseh, lianngan bik kan Pathian min i kan chim khawh lomi hna taksa in a dam lo i Bawipa nganfak in ummi hna kan chungkhar Bawipa an ca cio thlacam kan duh. Nangmah sin a rami damnak, daihnak, hnangamnak an hmuh i cuticun Bawipa an thilrit vialte nangmah sinah aa ṭhum khomi an si khawh nakhnga an cah thla kan campiak hna. Cu lawng si lo Bawipa taksa a dam ko nain thinlung i a dam lomi hna, thlarau lei Bawipa a chambaumi hna, Bawipa thilrit a phormi hna fanu fapa pakhat cio zong nih anmah le Bawipa an umnak hmun an sining cio ah nangmah sin daihnak hnangamnak an hmuh i Bawipa cuticun nangmah thluachuah damnak an hmuh khawh nakhnga ding caah an cah thla kan campiak hna. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian, kan Khrihfabu chungah rianṭuanmi hna, Bawipa an rianṭuannak ah lam na hruai hna i thluachuah na pek hna bangin hmailei zong Bawipa pehzul tein cat lo tein rian an ṭuan lawng sin an ṭuanmi chungin hlawhtlinnak an hmuh i nangmah thluachuah a rel thiammi an si khawh cio nakhnga le kan fanu le fapa le hna Bawipa sianginn kai fimthiam a kawl cuahmah mi hna zong nih nangmah lamhruainak thawng Bawipa teinak an hmuh fimnak lei a ṭhangmi an si i Bawipa Khrihfabu ca lawng si loin pawngkam le miphun kip ca bochan awk tlakmi mino tampi Bawipa an i chuah khawh nakhnga an cah thla kan campiak hna. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian, hi vawlei kan nun chungah hin nangmah nih Bawipa na kan ser hnawhchan le na kan kawh hnawhchan hi pakhat te lawnglawng a si. Cucu nangmah sunparnak caah a si, nangmah na thawngṭha Bawipa kan nun i tehte khan ding kan si ti na fale pakhat cio nih kan hngal i kan Khrihfabu zong nih hin cucu Bawipa kan i nunpi i vawlei ah hin nangmah ceunak phortu kan sinak kanmah le kan umnak cio in Bawipa a langhter khotu le a nunpi khotu kan si khawh nakhnga na ṭhatnak he kan umpi. Bawipa fim kan chim law lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Nihin ah Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak ah na fapa hmang in thawngṭha kan theih kan ngaih dingmi zong Bawipa a hmurka na hman i kan dihlak cah thazaang kan laknak caah a si, nangmah sunparnak caah a si ṭhan khawh nakhnga Bawipa na sinah thla kan cam. Kan nunnak kan zeizong vialte na kut cungah kan in chanh. Thihnak tho ṭhanmi khamhtu Jesuh Khrih in pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Indiana Bhutan rak i thok lio i kan lungbuai tuk le ka ngaihchiat lio rak ṭialmi si tlawmpal te a ngaih zia rak thiam piak ulaw tiah. A sang bik mi hmelchun vakok le vailamtah Aa tlaimi Laimi kan si. Kan Lairam fing le tlang, thingram le tiva hna nih kan ṭhencheu lo ti nan hram. Kan biakinn thiang hna zong nih Cung Pathian sin bawm an hal i a har mu kan tuar kan thlacam kan theihpiak dawtnak remnak hi na thluachuah sung bik siter ko kan Laimi phun nih zeidang vialte nakin kan herh bik ko. Zei nih hen a kan don zatial tlei ṭang ding kan si. Semnak Lairam nih a kan her kan miphun kan nunphung kan holh le kan ca hna nih van hai in hram tawn hna mu. Siaki le khuang hna zong nih lungkuai in zai len ser na maw a har mu kan tuar kan thlacam kan theihpiak dawtnak remnak hi na thluachuah sung bik siter ko kan Laimi phun nih zeidang vialte nakin kan herh bik ko. A har mu kan tuar kan thlacam kan theihpiak dawtnak remnak hi na thluachuah sung bik siter ko kan Laimi phun nih zeidang vialte nakin kan herh bik ko. Vailam ta ralkap ka si maw? Bawipa hnu ka zul maw? Amah rian ṭuan ka ṭih lai lo. A min ṭha ka thanh lai. Min a ci, min sung a si, kei caah thimi ci. Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah hika i biakinn thiang chungah siseh, cun online siseh, aa rak pummi vialte nan hmaiah Pathian thawngṭha chimnak caanṭha ka hmuh caah ka thinlung dihlak in lawmhnak tampi ka ngei ti hi a hmasa bik ah hun chim ka duh. Hi bantukin caanṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian zong a min ka thangṭhat. Thawngthanhnak le theihternak ah khan pakhat te kan vun hrilh sualmi te vun chap kan duhmi a um i cucu nihin ah hin Utah in a rak i ṭhial tharmi Eli nu le pa nihin ah kan sin in kan pumhpi ti kan theih i kan i lawm tuk. Hika nan ṭhut rih si zaangfah tin chikkhat tein hun dir tau law Khrihfabu pi nih kan i lawm tinak ah kutbengh buin kan cohlan hna lai. Tampi kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak in pe hram ko hna seh. Cun Church Secretary nih thanh cangmi milurelnak kong kha 2020 census US census tuahmi kha a si i a cheu cu census kha min a pe cangmi zong nan um men lai. Asinain hnar cheu hrawng hi min pe rih lomi a si ti si caah census ah milu relnak ah min aa tel lomi paohpaoh cu cawn ni thum ni le nili ni zanlei pali ah hika biakinn ah hin pali in pariat kar min rak pe ding kha ka vun in nawl chih duh ṭhan hna. Nihin ah Pathian biathiang rel dingin kaa thimmi hmun hnih a si. A pakhatnak cu phungchimtu a ngan pakua a hme pahra a si lai. Na tuahmi cu a ṭhat khawh chungin tuah. Zeicahtiah Sheol ah cun rian siseh, ruahnak siseh, hngalhnak siseh, fimnak siseh a um ti lo i cuka cu na kalnak ding hmun cu a si. A pahnihnak cu Kolos a ngan pathum a hme 23 le 24 si lai. Zeithil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan timi lungput ngei u. Nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Pathian biathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Amen. August thla chungah thawngṭha chimnak caan ṭha ka rak ngei kho i cu ah ka chimmi cu nunchung caan tawite ti a si. Minung kan nun hi a caan a tawi tuk caah hin i ngaihchih awk um lo tein caan hman i zuam si law ti kha ka rak chim i cu chungah cun kan nun chungah i ngaichih loin kan nun khawh nakhnga ding caah hin a bikin thil pali hi a herh ko rua tiah ka ruahmi a um i cu chungah a pakhatnak kong ka chim i cu kong cu zeidah a si tiah cun Pathian kawhnak cohlang u si ti hi a si. Pathian kawhnak timi hi ṭhen hnih in vun ṭhen khawh a si i a ṭhenkhatnak cu primary call ti khi Mirang cun a va si hnga i kawhnak hrampi a si i Pathian nih a mi ah a fa ah a kan kawhnak a si. Kapkhat leng kan chim si ahcun Bawipa dawtnak a si. Hi vawlei cung kan hung chuah chung te ah hin Bawipa dawtnak tinco manh loin vawlei kan liam sual lai timi te hi a pakhatnak a si. Cun cu Bawipa kawhnak timi a pahnihnak secondary call cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih kanmah le kan sining cio tein ṭuanvo a kan pekmi te hi kan caan chung te ah hin hngal u silaw cute cu ṭuan u si ti kha a si. Missionary ah Bawipa nih a ka fial ko na ti si ahcun mission rian kha ṭuan ko. Evangelist ah a ka fial ko na ti si ahcun evangelist te kha ṭuan ko. Mi cawnpiaktu ah a ka fial ko na ti mi cawnpiaktu a ṭuan ko. Mi harsa bawmhtu ah a ka fial rua tiah naa fian ahcun khate kha ṭuan ko timi te kha a si. I nihin ah hin a pahnihnak hun chim ka duh i mah cucu kan ṭuanmi kip ah a ṭha bik in ṭuan u si ti hi a si. Sakah a thiammi nih ram an vaih tikah sa nih khoika dah a um timi zawn te kha an zoh hmasa bik tawn ti a si. Zeicahtiah cu saneh nih cun sakhan chungah sa a um maw um lo asilole cu sakhan chungah cun zei sa dah a um ti kha an hngalh khawh. Ngalhriang nih ṭum ah a ke a lamh a si ahcun a ke neh kha cuka hmun ah cun a tang ta i cu a ke neh nih cun aw hi sakhan chungah hin ngalhriang a um ti kha hngalh khawh a si. Cu bantukin sakhi zong nih a ke neh kha zohnak in aho a si kha hngalh khawh a si. Cucaah cun Laimi nih phungthluk bia bantukin an kan chimh tawnmi, kan theih tawnmi cu ngalhriang nih thi kaw a neh ah, Lai pasal nih thi kaw a bia ah timi kha a si. Kennih nih khin aho kan si kha a kan hngalhter. Kapkhat lei chim ahcun kan keneh nih khan kan sinak kha vawlei ah khin print a tuah, a print. Cucaah cun kan keneh hi kanmah hmelcuang a si tiah kapkhat cun chim khawh a si. Nihin ah hin hi ka biatlang tar kan ṭuanmi kip ah a ṭha bik in ṭuan u si ka hun ti tik zong ah hin kan ṭuanmi hi kan keneh a si. Kan footprint a si. Kan hmelcuang a si ti kha a si. I kan ṭuanmi kip ah a ṭha bik in ṭuan u sih kan ti tikah hin zeizong vialte kha ṭuan dih u sih ti duhnak khi a si hrimhrim lo. Cun siangngakchia pakhat nih a, a cawnmi kip ah khan bata kip ah grade A lawng te hmuh khawh nakhnga ding caah he tiah aa zuam bantuk khin zeizong kip ah khin harsa tukin ṭuan u sih ti duhnak zong khi a si lo. Tuluk phungthluk tiah an kan chimh tawn i tein meji shin shui thi kan thi ahcun thlankhor kan nun le sui ṭhutdan ti bantukin he tiah phaisa hmuhnak ruangah thih nun ruat lo in ka lu chum ko chum seh ti bantukin ṭuan ṭualmal zong kha nihin ah hin ka hun chim duhnak kha a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi te tu cu zuk suai a thiammi nih zuk a suaimi te kha a ṭha bik tein suai seh. Hlasak a thiammi nih hla a vun sakmi hla kha a aw a ṭha bik tein suai seh. Ringawn tum a thiammi nih a vun tum lio mi te kha a ṭha bik in tum seh. Zeicahtiah mah kha a tuahmi cu kha a keneh a tantak a si timi kha nihin ah hin chim ka duhmi a si. Chankhat kan nun chungah hin Pathian nih a kan pekmi kan sinak hman lo i liam lai hi a pam tuk hringhran. Kan Pathian zong nih hin hi vawlei a rak ser lio ah hin a ṭha bik in a rak ser. A sermi a zoh tikah hin a ṭha tiah a ti kha kan hmuh. Kuatkhatnak Peter a ngan pahnih a hme 21 chung zongah Bawi Jesuh Khrih kong kan hmuh i Jesuh zong nih ti a i nih ke ke nih ka zul hna seh tiah nan caah zohchunhawk an chiahpiak cang hna. Pa Pathian nih a fialmi rian te kha Jesuh Khrih nih a caan um chung te ah a ṭuan. A ṭha bik in a ṭuan i cu a rian te cu tlamtlinnak hnga ding caah vailam cung tiang kha a kai a si. Thihnak tiang a in a si. Mah cu Jesuh Khrih nun, Jesuh Khrih nih a keneh a lamhtakmi cu a si. Nihin ah kan relmi phungchimtu zong nih a hun timi kha na tuahmi cu a ṭhat khawh chungin tuah, zeicahtiah Sheol ah cun rian siseh, ruahnak siseh, hngalhnak siseh, fimnak siseh a um ti lo i cuka cu na kalnak ding hmun cu a si ee. Sheol timi cu mithi khua ti a si. Judah zumhnak ah hin Sheol mithi khua hi aho paoh nih kan va phanh dingmi ah hin ruah a si. Cu kong te cu nun he tah in a hun chimmi a si. Cu bantukin nihin zong ah hin nan hmai ah ka dir ve tikah hin nihin ka thawngṭha chim cu a zeiti a si poh nak poh in va si ko seh tiah ka dir ding khi a rak si hnga lo. Zeicaah nihin bantuk caan hi ka ngei ti lo kho men. Cun ka ngeih hmanh ah hin a ngaitu hi a theitu hi nanmah hi nan si ti lo kho men. Caan zong hi a dangpi khi a va si ve kho men. Cu bantukin nihin hi caan hmangtu vialte zong nih khan cu bantuk thinlung cu kan ngeih ding ah khin a biapi ngai ti khi nihin ah hun chim ka duhmi a si. Kan hnulei August thla ah khan sian ka kai i class pakhat kan ngei i cu ahcun cauk pakhat an kan reltermi cu Gil Randall nih a ṭialmi Doing the Math of Mission timi cauk a si. Laiholh cun kanan kanan tuaknak ti bantuk khi si hnga. Kan mission kanan tuaknak ti bantuk khi si hnga. I Gil Randall cu America ram i ummi United Methodist Church ah khin an bochan ngaingaimi Khrihfabu ṭhithruainak lei i an pa an ruahmi a si, catial thiam ngaimi a si. I cu pa nih cu cauk chung a ṭialmi a biapi ngai te ka ruahmi pakhat nihin ah hin hun hrawm kan duh ve hna i a timi cu Khrihfabu nih hin kan sining taktak hi i fian hi a biapi tuk. Cu kan sining kan i fian khawhnak hnga ding caah hin kan hman tawnmi le a herh ngaimi cu biafang pahnih a um ee a ti. Mah cucu pakhat cu counting, pahnih pahnihnak cu measuring a si a ti. Counting timi cu rel ti khi a si. Kanan rel khi number rel khi a si. I a biahalnak cu how many silole how much ti khi a si. Cun a pahnihnak measuring timi cu tah ti a si. Cu he zei hi dah a pehtlai deuh ti ahcun thlennak, ṭhannak he a pehtlai deuhmi a si ti. Anih cu how far, zei can dah na phanh cang ti kha how far ti hi a biahalnak a si. Hi pahnih chungah hin Khrihfabu a tam bik cu a tam deuh cu how many zeizat timi counting number re lawng lawng hi hmai an i thlak i mah hi lawng te hi a tam deuh cu Khrihfabu sinak ah hin an hman tawnmi a si. Mah cu ca te cu ka hun rel ve tikah hin Laimi Khrihfabu a hlein kanmah ICBC hna hi kan dirhmun fiang khun in a hun kan chim dar a maw ti khi ka thinlung ah hin a um ngaimi a si. Khrihfabu kong kan chim tikah milu zeizat dah kan si cang? Sunday school ngakchia pa zeizat dah an si cang? Tipil ingmi zeizat dah an si? Nihin aa pummi minung zeizat dah kan si? Kan thawhlawm zeizat dah a chuak? Tukum chung zeizat dah kan i tinh? Zeizat dah a chuak? How many, how many, how much? Number rel lawng lawng counting lawng lawng hi a tam deuh bik kan i ceihmi hi a si rua tiah ka ruah. Kan meeting chung zong ah hin a tam bik cu counting number rel lawng te. Mah khakha a biapi tuk ko nain kap khat lei ah a rak biapi ngaingai vemi le a biapi deuh hmanh a simi cu measuring how far zei can dah kan phanh cang ti kha a si. Khoika in dah kan i thawk i Nihin hi zei caan dah a si i khuika dah kar kan hlan, zei can dah kan phanh cang ti kha nihin biahalnak ah hin a biapi ngaingaimi a si. Zei can dah kan kal cang, khuika dah kan phanh, a thu hi zei caan dah a si, zeidah kan tuah, khuika dah kan kal lai. Pathian nih a kan duhpiakmi chungah hin zeitluk dah kan phanh cang, Pathian he kan i pehtlaihnak zeitluk dah a ṭhan ti biahalnak hin hin ah hin a biapi ngaingaimi a si. Kuat hnihnak Timote a ngan pahnih a hme 15 chungah hin Paul nih Timote sinah ca a kuatmi ah a timi cu a rian a zahpi lomi Pathian biatak hmaan tein mi a cawnpiaktu saya bantukin Pathian hnatlakmi kha na hmuh Pathian hnatlaknak kha na hmuh khawhnak hnga fak piin i zuam law. Kan rian ah Pathian hnatlaknak a hmumi Pathian nih approve tuahmi si hi a rak biapi tuk hringhranmi a si. Mi nih approve tuahmi nak nak hmanh in Pathian nih approve a kan tuahmi si hi a biapi ngaingaimi a si. Khrihfabu kong ah siseh, family ah siseh, pumpak kan nun cio ah hin siseh, Pathian nih approve a ka tuah ma tuah lo, a ka hnatlakpi mi ka si ma si lo, ka rian ah hin zeidah a lawh ti hi a biapi ngaingaimi a si. Cu i tahnak ahcun counting number i tah hi biapi ngaingai. Number tahmi hi number in pakhat pahnih pathum tin tah a si caah hin a fawi deuh. Mirang holh cun quantity a si. Asinain measuring nun tah tiah kei nih cun ka leh. Nun tah hi number tah bantuk a si lo caah hin a fiangfai ngai lo mi khi a si. A har deuhmi a si. Quality a si. Philippi a ngan pahnih hme pakhat chungah Paul nih a timi cu Khrih chung i nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna aan ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zawnruat maw? Kha bantuk biahalnak kha counting a si lo, measuring a si. Khrih chung i nunnak ah ṭhawnnak ngeih kha zeitindah kan tah khawh lai? Thlarau he hawikomhnak ngeih kha zeitindah kan tah khawh lai? Sihmanhsehlaw mah cucu a herhmi a si. Zumtu kan nun cu zultu sinak a si. Jesuh Khrih hnu kan zulhnak ah zeitluk dah kar kan hlan cang ti hi a biapi ngaingaimi a si. Thlarau, thlarau lei ah zeitluk in dah kar kan hlan? Zumtu kan dihlak tein mah le dirhmun, mah le ṭuanvo cio ah zeitluk in dah kan ṭhan? A luan ciami kum hra lio ah zeidah kan rak si i nihin ah hin a luan cia kum hra nak in zeitluk in dah kan nun aa thlen cang? Zeitluk in dah kan i thlen i zeitluk in dah kan i remh cang? A luan ciami kum 20 lio kan rak ruahmi kha nihin ah hin zeitluk dah kan phanh cang? Kan nun tah hi nihin ah hin a biapi ngaingai. Pumpak cio kan nunnak ah siseh, innchungkhur khar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, nun tah caan hi a cu ngaingai cang. Cucaah cun Khrihfabu zong hi a caan caan ahcun kan fek maw timi, kan ṭhang maw ti ti hi fak deuh in i challenge hi kan hau. Cucaah cun nihin ah hin Khrihfabu ah kan ceih lengmang mi hi counting lawnglawng si hlah seh, measuring zong si cang seh ti hi biatak tein thazaang lak ding le i hnin hi kan hau rua ti nihin ah hin hun chim ka duh. Cucaah cun nihin ah Kolos a ngan pathum a hme 23 24 chungah kan hmuhmi kha zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man ah laksawng aan pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih a si tiah a timi hi pumpak cio kan nunnak ah hin kan hram ah i lak cio ding ah hin hun in sawm kan duh hna. Paul nih hi bia a chim tikah hin A ngaingai ahcun sal pawl sinah a chimmi si. Kolos a ngan pathum he le khat a cung deuh kan rel ahcun Khrih chungah cun Jentile Judah e miluate sal e ti a um ti lo tiah a ti ko nain nitin nunnak taktak ah hin dirhmun hi aa lo lo. Bawi an um, sal an um. Hi lio chan i Rom pennak chungah hin minung pathum ah hin pakhat paoh cu sal a si ti si. Sal hi an rak tam. Sal si cu a har bik cem a si. Sal nih chun nitlak te rian an ṭuan tikah an ṭuan man hi hmuh ding khi um lo annih cu. Ṭuan man hmuh ding a um lo. Sal nih cun ro zong co khawh a si lo. Cu tlukin dirhmun a harmi ruahchannak a ngei lomi an si ko bu hmanh ah khan sal hmanh kha zei rian nan ṭuanmi hmanh ah Bawipa caah ka ṭuan timi thinlung ngei in nan thinlung dihlak in ṭuan u. Zeicaah a rian nan ṭuanmi taktak cu Bawipa a si. Hika zawn ah hin Paul nih a vun kan chimhmi a vun fianternak ngai pakhat cu Kolos a ngan pali a hme pakhat ah khan kha lio caan i sal a ngeimi bawi pawl kha a vun timi hna cu bawi le hna nan sal pawl cungah ding te le dawh tein khua sa u. Vancung ah nannih zong bawi nan ngeih ve kha philh hlah u tiah a ti. Kapkhat lei chim ahcun bawi tiah aa timi zong hi a ngaingai ahcun an bawi taktak cu Khrih a si i Khrih sal an si ve. Cucaah cun kha lio caan i sal a simi nih khan nitin te kei cu a ka ngeitu ka bawi caah ka ṭuan ti bantukin a ṭuan lio hmanh ah khin cunglei taktak ah a bawi taktak cu Khrih kha a um i a bawipa i a bawi zong kha Khrih a si. Cucaah cun a cungnung bik ta, a cungnung bik bawi Khrih caah kan ṭuan timi thinlung ngei in ṭuan u law tiah a tinak cu a si. Nihin ah hin kannih cio zong rian phunphun kan ṭuan ko lai. A cheu cu warehouse zong kan ṭuan lai, a cheu cu factory zong kan ṭuan lai. A cheu cu private business zong kan ṭuan ko lai. A cheu kha cu biakinn lei zong kan ṭuan ko lai. A phunphun kan ṭuan ko lai. Kan ṭuannak ah hin bawi phunphun zong kan ngei ko lai, uktu phunphun zong kan ngei ko lai. Miṭha he zong kan ṭuan ṭi lai, miṭhalo he zong kan ṭuan ko lai. Sihmanhsehlaw hi Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu zei kan ṭuan hmanh ah hin a rian kan ṭuanmi taktak cu Khrih a si. Zei nan ṭuan hmanh ah lungthin tak tein a ṭha bik in ṭuan u. Cunglei ummi Khrih nih nan ṭuan man laksawng aan pek ko hna lai. Sehzung i bonus va hmuh men kha si lo. Nitin kan ṭuanmi rian ah lai a kan reltu taktak ning cu kan bawi a si taktak a simi Khrih kha a si. Kan boss taktak cu Khrih kha a si timi kha hi Bible cacang nih hin a kan chimhmi a si. Kan hnulei ah America ram i a rak cang taktakmi tuanbia ṭha ngaimi pakhat ka rel i mah cucu inn thlacamnak zongah nai hrawng ah ka chim pah tawn i nihin ah hin ka hun chim hmanh lai. Vawleicung ralpi pahnih lio ah hin USS Astoria timi America raltuknak tilawngpi cu raltuknak a rak kal i Savu Island timi pawng ah hin Japan ralkap tilawng he tiah an i tong i he an i kap. An i kap ciammam i mah caan mah zan ah cun American raltuknak tilawng nih cun cei ngaingai in a ṭhuat hna ti a si. Japan pawl kha kha zan ah khan an sungh a fak ngaingai. Isinain vanchiat ah kha an i tuk ni August ni riat 1942 zan ah khan cu an tilawngpi cu anmah an bom maw zeidik an kuan a tla sual i a kang. I mah khan lehmah pariat a kaumi an meithalpi kha a puak i mah cucu a puakmi nih cun a pawng ah a dirmi signal man an ti i referee tumtu khi maw si hnga khua khuacuan khuangiatu kan ti lai cu Eagle Staples timi tlangval pa te kha a puakmi nih khan a choih i rili a tla. A ke pahnih in aa hliam i a cawl kho lo. I sinain a vun tlak pah khan a lung a fimmi cu e ka tai ah life belt khi nun khamhnak taisawm kan ti lai ma life belt te kha a um kha ti kha a vun hngalh i a hri te a vun dawh zokzok i mah kha a taisawm te kha zeitin dik rubber te kha si kaw a puar si lai cu a tai te kha a meh i ti cungah cun mah cucu a taisawm te nih cun a vuanhter. Mah cu a lung fim dok fim dok lo cun a um i ticung te cun a vuan zan khuadoi te kha ticung te ah cun cuticun a um. I thaizing zing ka zinglei khua doi bawmtu an rak phan hlei lo. A hong tlai deuh hnu ah hin USS President Jackson AP-37 timi tilawng nganpi a ra i cu nih cun a rak khamh hna i Staple zong cu tilawng cungah cun an chuan i cuticun a him. I cuti tilawng cung a phanh lio zongah cun a thinlung chungah a ruah pengmi cu zeitindah mah hihi life belt fate nih hin zan khuadoi te ti cungah a ka vuanhter khawh hnga ti hi si. Mah cucu life belt te cu taisawm te cu a zoh. A raba a zoh, a ṭhitnak te a zoh, a hliah le caang a zoh. A khuaruahhar mah cucu taisawm te pakhat i zan khuadei ka nun a ka khamh ko cu aw ti aa pom ti si. Cuti te cun tilawngpi cu America ram a rak phan. America ram a phanh tikah inn a phan i a nu kha a chimh. Mah ti cun dakaw ka life belt te nih zan khuadei ti a ka khamh ko cu ti kha bia an hei ruah. I mah cucu life belt te ah cun a brand min te a um i cu a brand te cu Firestone Tire and Rubber Company of Archon timi a si. Cuka company ah cun a nu he a rak ṭuan cingel. Ah, a si tak e a ti. A nu nih khan a timi cu mah cucu kanmah ṭuanmi pei si cu, kan company pei si cu tiah a ti. I a fapa te nih a timi cu registration number te zong life belt cungah khan a um dah kaw. Mah cucu registration number cu zeidah sullam si hnga number te cu a ti. A nu nih a timi cu mah hihi kan sermi hi atu lio caan cu raltuk chan zong a si tikah hin kan sermi paohpaoh hi fek seh ṭha seh ti hin ser a si i kan sermi hi a ṭha maw ṭha lo ti zong hi vun ser dih hnu ah ṭha tein check ṭhan a si i mah cucu ṭha te a checktu le inspect inspection a tuahtu nih a tuahtu i pumpak number personal code number te kha mah khan ṭial benhchih a si ee. Mah tikah cun code number te cu na ngei ma a ti. A fapa nih a hun chim tikah a nu cu a lau, a khuaruahhar. Zeicahtiah kha number te kha a nu number a si. A nu personal code number a rak si. A nu nih sehzung ah rian a rak ṭuan. Felfai tein a rak ṭuanmi te nih khan zeiti a ruah a rak ruah lomi a umnak inn in khan thong tampi a hlatnak ah rili cungah a fapa a nunnak a va khamh. Mah cucu khuaruahhar ngai khi a si. Cucaah cun zei kan ṭuannak poah ah hin thinlung dihlak tein a ṭha bik tein ṭuan hi a rak herhnak le cu kan ṭuanmi nih cun midang zong thluachuah a va phorh hnanak le Midang lawng si lo kanmah lila cungah thluachuah a tlun zong kha khani khan a kan cawnpiak i cu nak nak hmanh in a rian kan ṭuanmi taktak cu Khrih a si caah nitinte kan nunnak ah hin thinlung dihlak tein felfai tein kan ṭuanmi hi Bawipa kan upatnak Bawipa kan dawtnak zong a si caah hin kan nunnak ah hin hi nun hi i ngeih usih law ti kha nihin ah hin hun sawm kan duhmi hna a si. Paul nih kuat hnihnak Timote a ngan pali a hme pasarih chungah tlik zuamnak ah khan ka tha a dih umnak in ka chuah cang i a dongh tiang khitkhet ka tli cang. Paul hi a nunnak a va dih dongh lei ah hin a nun aa cuanh tikah a nun aa tah tikah aa ngaichih hrimhrim lo. Zeicahtiah tlik zuamnak ah anih cu a tha umnak dihlak in a chuah i a si khawh chungin a tlimi pa a si caah a si. Cucaah cun a nun aa tah tikah hin aa ngaichih lo. Kannih zong nitin kan nunnak ah kan ṭuanmi kip ah hin a ṭha bik in ṭuan khawh le Bawipa caah nung kho cio dingin nihin ah hin kan dihlak te Bawipa nih thluachuah kan pe seh, lam kan hruai hram ko seh tiah vun in sawm kan duhmi hna si. Kan chim kan relmi Pathian hna tlak ahcun Bawipa nih kan caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Atu cu nihin Bawipa kan biaknak, kan amah kan thangṭhatnak kan program hi vial hin kan dihter cang lai. Zarhkhat chung kan khuasaknak, kan tlun kan kalnak kip ah Bawipa nih dam tein kan kilveng seh law hmaizarh zong amah a thangṭhat ṭi kho ṭin ṭhan dingin Bawipa nih lam kan hruai hram ko seh. Atu cu kan zapi kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i thluachuah peknak in nihin kan pumhnak kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi kan Pa Pathian a dawtnak, a sunglawi bik cemmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau i hawikomhnak cu nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak phanmi si u sih. Online in caan a hmangmi si u sih. Hmunkhat te Bawipa a bia ṭimi kan dihlak te cungah hin atu le zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen. Bawi vialak bawi bik Pathian, cungnung bik lianngan bik.